Revelashon seis, E seyonan. I mi a mira ora ku e Lamchi a kibra un di e shete seyonan, i mi a tende un di e kuater kriaturanan bibu ta bisa ku un bos manera di strena, Bin! I mi a wak, i ata un kabai blanku, i esun ku tabata sintá riba dje tabatin un boog, i un korona wòrdu duná na dje, i el a sali konkistando i pa konkestá. I ora ku el a kibra e di dos seyo, mi a tende e di dos kriatura bibu ta bisa, Bin! I un otro kabai, un kabai kòrá a sali, i na esun ku tabata sintá riba dje a wòrdu pèrmití pa kita pas for di riba tera i pa hasi hende mata otro, i un spada grandi a wòrdu duná na dje. I ora ku el a kibra e di tres seyo, mi a tende e di tres kriatura bisa, Bin! I mi a wak, i ata un kabai pretu, i esun ku tabata sintá riba dje tabatin un balansa den su man. I mi a tende manera un bos di meimei di e kuater kriaturanan bibu ta bisa, Un midí di trigu pa un denario, i tres midí di puspas pa un denario, i no hasi daño na e zeta ni e biña. I ora el a kibra e di kuater seyo, mi a tende bos di e di kuater kriatura bibu ta bisa, Bin! I mi a wak, i ata un kabai pálido, i esun ku tabata sintá riba dje tabatin e nòmber Morto, i Hades tabata sigui huntu kuné. I outoridat a wòrdu doná na nan riba un kuartu parti di e tera pa mata ku spada i ku hamber i ku pèst, i pa medio di e bestianan salbahe di tera. I ora ku el a kibra e di sinku seyo, mi a wak bou di e altar, i e almanan di esnan ku a wòrdu matá pa motibu di e palabra di Dios i pa motibu di e testimonio ku nan tabatin, i nan sklama na bos haltu bisando, Kuantu tempu mas, o Señor, santu i berdadero, lo bo keda sin husga i sin venga nos sanger riba esnan ku ta biba riba tera? I a wòrdu duná na kada un di nan un bistí blanku, i a wòrdu bisá na nan ku nan mester sosegá un poko tempu mas te ora ku e kantidat di nan ko-sibidornan i nan rumannan ku mester a wòrdu matá ainda meskos ku nan lo a keda kompletá tambe. I mi a wak ora ku el a kibra e e di seis seyo, i tabatin un temblor masha grandi, i sol lo a bira pretu manera paña di saku trahá di lana di kabritu, i henter e luna a bira manera sanger. I e streanan di shelu a kai riba tera, manera un palu di figo ta laga su figonan bèrdè kai ora ku un bientu duru ta sakudié. I e shelu a hala sera manera un ròl ora ku e ta wòrdu lorá, i tur seru i isla a wòrdu kitá for di nan lugá. I e reinan di tera i e hòmbernan grandi i e komendantenan i e rikunan i e poderosonan i tur e esklabu i e hòmber liber a bai skonde den e kuebanan i meimei di e barankanan di e serunan. I nan a bisa e serunan i e barankanan, Kai riba nos i skonde nos pa e presensia di esun ku ta sintá riba e trono i pa e furia di e Lamchi, pasobra e dia grandi di nan furia a yega, i ken lo por keda pará?